Tatangamin kat I could say nga napintas iti anayasan iti pinag-ipasa mi iti ordinansa. Dadya nga rot mabaan iti pinakaagunod mi iti back-to-back championship mi iti duwa nga termino. So 6 years kami nga champion ti pinili in aid of legislation. So far I could say that we are the champion iti aming panagpandaylinteg. Kat ada iti pillars nga susurutan. So amin-amin nga ordinansa kat mabali nga saon nga pare-parehas iti bearing na ada iti sektor nga dapat nga pangipasaam iti ordinansa. But right now with this administration, we are focusing on how to improve and add more benefits to senior citizens, our students, and iti health sector. I still need to meet with all the presidents tomorrow. Pagtutungtong amin niya iti napintas nga aramidan mi para iti Vice Mayor's League as a whole aya. Takayat ko ngamin itong mangrugi iti first convention mi kat dahil nga mapasamak or innovations iti Vice Mayor's League kat nunumuan matlang ang aming nga presidente tinaduma-dumang nga probinsya iti Pilipinas.